Okay. Shalom, menyadi dalam Kristus. Terima kasih ulih datai. Ukai ketegal kitai main misis kitai ulih betemu tang laban Tuhan udah negu ati enggau runding kitai. Amen. Ya, kadang-kadang utai nya enda berasai. Nama ati ku lelengau sehari tu ku kitai udah nya Bisi nama bisi tu enda ingat ku ko kitai. Minggu ke berapa tu ku kitai nyu betanya kitai. Reti nya tadi kitai kitai rindu kitai nama nya begelumu bisi tu deh dalam Tuhan kitai. Nya alai ku berasai gaga ati ga. Aku nyangka pan tadi pan bisi kena bala tu lagi kati ku din. Tang endang ngawa Tuhan nemu agi kati ku din ga. Puji Tuhan kitai datai. Kitai anang anang merati ke pemayuh tubuh kitai au. Anang merati ke nya. Pengawa tu enda ulih dipaksa kitai. Baka selalu baka aku bisi madah ba group kemaya datai tu nya semina ka meda penapat kitai bekeni gaya deh ngambi utai tu ulih dipusin ke kitai. Nyadi ke bisi pengawa nya nadai ngachau ya nadai ngachau. Engka iya bisi malai ni ke bukai kini engka nya tadi bisi ngaga pengawa busy utai enda ulih diseliah deh. Puji Tuhan enda ngawa kitai besampi ke sida iya mega ya. Legi pengudah tu legi kitai bisi besampi meh ngagai sapa ke memerlukan au. Dalam pengidup peribadi kitai besampi kitai mansang enggau iman au. Anang merening ko ke depan ditu tang mansang enggau iman kitai. Amen. Nyadi baka ke sehari tu aku ka bekunsi pasal kunchi perintah serega au. Kunchi perintah serega. Mayuh orang enda nemu nama reti kunchi perintah serega tu. Ba kami dia, gereja kami sebuat pan selalu madahka perintah serega, perintah serega. Betul, Jesus lebuh iya udah iya nama nya udah diuji ba padang gurun nya, menua puang ku kitai, dia diuji iblis semua iya nama nya bepuasa 40 hari 40 malam iya bepuasa. Pasal enggau ujian nya tadi enda, kitai nemu iya Tuhan iya sigi menang iya. Laban iya bempu ke semua utai. Nyadi pengudah nya tadi kitai nemu iya start alu ngajar orang. Keterubah iya ngajar selain ari Jesus enggau Yohanes Pembaptis, keterubah iya ngajar iya madah bertobatlah ko iya, kerajaan sudah kerajaan sudah dekat ko iya reti iya. Jesus nyempu meh kerajaan nya dikumbai kitai perintah dalam iban kitai. Sama mega, Yahunus Pembaptis pun sida lebuh iya membaptis orang, iya madah dia pan bertobat meh ku iya, perintah serega nyau semak ku iya madah dia. Au. Kitai nemu kitai utai tu enti kitai macha iya ya ba nama nya ba sempekat baru. Menyadi dalam Kristus ngambi kitai nemu ba dini endur kitai au. Ya. Sebedau tu aku bisi madahka authority kitai. Pelaba aku bisi aku udah bisi nama nya send video ke kebukai nya pasal authority kitai. Kingat sitan iya gerinti ngachau kitai. Lebuh kitai nemu authority kitai, iya amat ngachau tang enda ulih ngaga nama-nama ba kitai. Nama reti nya? Reti nya iya semina ulih ngeremba aja au. Ngeremba aja. Baka dia ukui nyadi rantai iya semina ditu aja rantai iya. Tua ditu nya. Iya semina dia aja iya. Engkaum mih dia, semua dia mih dia. Pansut ngelai iya tua ditu aja nadai nama-nama. Reti nya iya semina ngerau aja iya. Iya enda ulih negu tua. Laban tua nemu autoriti tua. Lalu Jesus pan nemu nama utai ke patut digaga iya ba tua lebuh tua nemu sapa tua ba dalam Perintah iya, Perintah serega. Nyadi, nama utai ku ku ditu iya nya kunchi Perintah serega nya Jaku Tuhan empu. Jaku Tuhan empu au. Nama kebuah? Enti tua meratika ba John au, bup John, bab satu ayat satu, Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah Firman itu sendiri. Ba John bab satu ayat satu tauka kitai meda ba Yohanes bab satu ayat satu au. Jaku Tuhan nya meh Tuhan empu reti nya. Nya meh kitai pulai ngagai pemungkal, kitai nemu Tuhan tu jaku ne lalu jaku tu tadi nurun ngagai Maria. Kitai pulai ngagai pun baru. Udah nya tadi jaku nya nurun ngagai Maria lalu Maria nya tadi ngandung nama nya Roh Kudus ukai baka kitai mensia ke ba dunya tu tang ngandung ke Roh Kudus. Au, secara supernatural, dia anak nya ada lalu diberi nama Jesus. Ulih kitai merati, dia meh nama dikumbai dia tiga dalam satu. Ya. Tuhan, Jesus enggau nama? Enggau Roh Kudus. Udah nyadi tiga iya dia. Nya kebuah iya. Nyadi tuju iya datai nya, nya bisi nama nya pengawa iya empu enggau chara iya empu. Nyadi kitai lebih ngagai kunchi perintah serega kitai au. Nyadi kitai bela nemu Jesus nya meh kunchi au, kunchi perintah serega. Reti nya menua aku menua serega. Sapa ka masuk mesti ka nengah aku. Amen. Agi ingat kitai? Lagi aku madah kitai au. Nyadi semua utai manah bisi ba dalam leka jaku Tuhan. Kitai nemu kunchi nya Jesus empu. Ingat, au, Jesus nya meh kunchi iya. Nya meh ku iya madah, Gumpul meh harta nuan ba surga, anang ngumpul utai ke ba dalam dunya, laban ba dunya tu bekarat. Nama reti nya? Dunya tu deka lenyau. Tang jaku aku setitik pen enda lenyau, ku Jesus madah. Nya kebuah iya. Nyadi, ba ditu iya madah, Jesus nya endang sigi amat kunchi iya. Au. Nyadi, ngembuan Jesus iya nya ngembuan semua utai ba dunya tu. Kitai mesti nemu nya. Ya. Mayuh kitai ngasaika status background kitai nentu manah deh. Aku tu meskin, kerja aku semina begetu aja. Aku semina bisi rumah begetu aja. Nyadi bala anak aku sekul nangka tu aja. Nyadi aku ditu bisi pemedis begetu aja mah aku. Kingat, sitan pelbagai chara iya ngelaban kitai au. Ari anak tua ulih, ari apai tua ulih, ari indai tua ulih. Ya, panjai cherita nya enti ku nusi ke nya bekeni gaya sida nama nya rancangan-rancangan sitan ka ngelaban kitai. Ingat, lidah kitai tu bisa au, bisa. Laban Jesus udah madah. Nyadi, ngembuan Jesus iya nya ngembuan semua utai ba dalam dunya tu. Uji kitai meratika ba John tauka Yohanes bab 14 ayat 6. Nyadi dia iya madah, Jesus lalu bejaku ku iya ditu, Au, Aku tu meh jalai, pemendar, enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah Aku. Nama reti nya? Enti enda nengah Aku, ku iya. Reti nya, Aku tu meh kunchi iya, ku Jesus madah. Aku meh jalai, Aku, Jesus. Aku meh pemendar, Aku meh nya, Jesus. Enggau, Aku meh pengidup, ku iya. Aku meh nya, ku Jesus. Tigi ti nya kingatka menyadi dalam Kristus. Jalai, ngaga jalai. Pemendar, original iya amat, Jesus. Enggau pengidup ti meruan belama iya, bisi ba Jesus kitai au. Ba John 14 ayat 16. Nyadi, jaku tu madahka Jesus tu endang sigi kunchi. Au, perintah serega. Orang ke nyaga reti iya perintah serega. Perintah serega tu reti nya enti aku ka madah ke enggau reti ti dalam nya amat dalam ke nya. Tang awak ke kitai nemu Jesus tu meh kunchi semua iya au enda ulih dicuri. Agi ingat kitai tadi enti nuan ngumpuh harta ba serega nadai orang ulih enchuri. Nama kebuah? Nadai orang, laban aku nyaga deh, ku Jesus. Sapa ulih sapa ulih enchuri, ku iya. Amen. Nyadi enti baka harta ba ditu utai nya nemu nadai deh, nemu lesap. Au. Nyadi enti kitai meretika ba Matthew bab 28 ayat 18. Jesus mansang ngagai sida iya lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya nemu dua ke bukti iya, Jesus endang sigi amat jalai, Jesus endang sigi amat pemendar, enggau Jesus endang sigi amat pengidup. Amen. Kristian kitai mesti ka nemu au ngai kitai alah ke meli kurang. Nya kebuah iya amat. Ukai ga ku madah ngai enda perfect sempurna enda. Sekurang-kurang iya kitai nemu au. Anang baka aku ke kereja ba JC Mark suba, pelaba aku aku udah madah. Jipun nya nurun pekerja jipun nya, foreigner, nurun nanya aku, nama reti Hari Ester ku iya madah aku, udah aku madah ga kitai pelaba aku. Enda nemu mah aku tu, engka iya meda rantai marik aku tu tadi tanah regang, tanya iya aku. Are you Christian? Ku iya madah. Yes, of course, ka ku madah ngia. Nama reti yesterday, ku iya. Udah ku bebengap. Gilik ke jipun nya pala ku. Malu ku rat. Au, malu masuk ku ngagai jamban ku ku deh. Sampi dulu ku. Minta ampun Tuhan ka aku. Malu mat ku ka aku. Nama aja aku tu baka tu. Tang aku enda nemu utai. Nama reti nama nya yesterday nya tadi. Tang taja pen pia ngambi kita nemu mimit mayuh au. Mimit mayuh Tuhan nemu au runding kitai tu limited. Iya enda baka runding Tuhan au laban bisi udah disebut runding aku enda baka runding kita. Ngambi kitai nemu menyadi dalam Kristus semina Jesus aja kunchi perintah serega. Perintah dalam bahasa Melayu iya kerajaan syurga. Ha nya iya. Amen. Nyadi dua verse nya mandang ke Jesus tu endang sigi amat kunchi au. Giga meh Tuhan kitai enggau pengabis ati tu favourite jaku ti ditanam dalam ati ku au. Pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Ya. Giga meh Tuhan kitai enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Ukai senang kitai ka nyebut munyi nya au. Nya enti munyi kur putih cost by cost to cost nama reti nya Jesus ngangau ke tua ngena darah iya. Nama kebuah? Ketegal kitai enti kitai meda ba Isaiah 53 bab 53 madah ke ukum ti patut ngi kitai udah diberi ngagai Jesus. Au. Ukum ti patut ngagai kitai patut diberesihka enggau darah ti tuchi, iya nya darah Jesus empu. Amen. Kitai mesti ka nemu nya. Nya alai pemeri Tuhan nya pemeri ti enda kakang ati. Iya meri Jesus ngagai kitai. Aku meh jalan, ku iya madah dia. Aku meh pemendar enggau aku meh pengidup, ku iya madah. Nadai orang bukai. Nadai orang bukai. Nya orang begede meda kitai ke Kristian nya dalam Kristus. Amat ku. Ngai orang. Kingat ke jaku ku, makin nuan nemu Jesus, makin nuan semak iya, makin kaban belayan nuan enggai meda nuan. Pechaya meh. Sigi enggai. Nama kebuah? Keterubah iya, runding tu udah enda sebaka. Kedua iya, ati enggau runding tua udah nama? Enti ba dalam komputer nama nya? Udah dirak abis reti iya ka di reprogram baru ka digaga baru ke nya nya. Lebuh tu digaga baru dalam Jesus dalam perintah serega iya Jesus ti ngaga tua dia tua enda baka orang ke lama. Nama deh suba balat meh deh ngirup diatu deh enda. Sedar orang au sedar. Nama deh enda baka suba akih. Nyelai meh deh diatu. Tusah diatu. Enda ulih enggau kami agi deh diatu. Bisi jaku bisi nya bisi. Ya. Kingat. Makin kitai majak nama nya laban Jesus enda kala nulak orang ke mansang ngagai iya. Enda kala nulak. Nya meh bala sida Indonesia selalu nyebut hidup ini adalah kesempatan. Bisi nyebut baka nya. Reti nya nama? Seagi seput tua bisi, seagi nya tua bisi peluang. Nya alai, tua mesti ka ngiga Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Lalu tua semina beserah, au, beserah ngagai Tuhan aja. Bisi kebuah menyadi dalam Kristus tua mesti ka nama nya nyerah diri empu tua ngagai Tuhan. Enggau pengabis ati, enggau pengabis runding, enggau pengabis mengan. Aku rindu enggau ti giti tu. Enti tua udah nyerah ti giti tu menyadi dalam Kristus, pengidup tua ukai empu tua agi. Lebuh tua madah ke diri empu pengidup tua ukai empu tua agi, reti nya tua beabis ati, beabis runding enggau semengat. Nama? Nama terjadi enti nuan ngaga mesti tu? Baru nuan nemu baka ni Tuhan bekereja dalam pengidup. Au, laban lebuh nuan ngindik ngagai perintah serega, mayuh risiko iya. Au, sitan gerinti ngiga nuan. Sitan enda ngiga ra suam-suam kuku enda. Nama kebuah? Iya ke suam-suam kuku udah didempu aku. Nama kebuah? Laban iya enda ngiga Jesus. Enti enda ngiga Jesus, aku ngiga sida iya, ku sitan. Nang sigi baka nya. Au, nya enda nyalah baka ke proses iya nya. Nya meh kitai kadang-kadang ku deh udu belaya. Ketegal nya au. Dek salah nama deh pulai laun ngai nyadi pulai enda pulai laun deh aku kerja udah nya tarik baka nya baka nya udah enda betul tang enti nitih kiamat ukai kitai madah nya enda betul enda nama enda semua tang lebuh seduai nya tarik nyerah diri empu ngagai Tuhan dia pengidup seduai iya alu betukar au alu nama deh pulai laun ngai nyadi aku aku bisi OT ku pia enti pia au tutup pintu nya bah makai deh udah deh makai deh alu tinduk pegila kerja baru. Okey, dah. Kenya aja settle eh. Tam lebuh kitai nadai runding enggau ati Tuhan, nya lain agi. Alu beba mei ke utai, alu ka muka pintu nganti iya ke datai, enda nemu orang kereja ngambi overtime. Ya. Lain ga runding kitai mensia. Biasa, laban kitai enda sempurna. Tang anang nyadi ke nya kebiasaan kitai au. Utai nya endang sigi amat nyadi, ya. Nyadi, bisi kebuah. Kebuah kitai enda ulih masuk Perintah serega, reti nya, kebuah kitai enda ulih masuk ke dalam surga tauka rumah Tuhan ku kitai, tauka nama nya, kerajaan Iya meh nya, surga nya, rumah Iya ku kitai. Laban semua udah ditulis deh ba dalam Iya empu. Laban Iya madah ba John bab satu ayat satu terena, Aku meh. Jako nya tadi. Enti jako nya udah madah beza nya reti iya semua utai di dalam jako nya magang. Mereti kitai? Ai nya dalam mimit ke nya. Ya. Nyadi bisi kebuah iya kitai enda ulih masuk perintah serega. Doris. Bagi enda madah. Iya nya pemangah kitai. Ya. Aku nyebut secara nama nya semua sekali lagi kitai ulih mereti kiau. Nama kebuah iya tu nyebut enda ulih masuk Perintah Serega enti nyema bisi utai tu? Kingat, utai tu pintu Sitan. Aku madah kitai au, pemangah iya, kitai bula ke orang iya, ngembuan ati, ngembuan dua ati, separuh Sitan, separuh Tuhan. Nama reti nya? Ujung taun tua miring, ujung minggu tua ngagai gereja. Enda ulih au. Nyadi. Tua ngembuan pengaruh nama reti nya kuasa sitan bisi ba tua. Contoh iya nama? Jimat, kebal, au apai ku bisi tang aku udah enda ngasuh ngena nya aku enda nemu dini nu ingkah tang aku madah utai nya ke aku madah gia enda kuat ka aku kuat gi Jesus aku ka aku madah gia tang aku enda nengil nadai ngena jaku renjan. Utai tu udah alah ka aku madah gia. Amat mih kitai Iban beguna ke nya tang utai tu kitai udah nemu udah alah ka aku madah gia. Enti kebal ti kebal tu ulih ulih ngelaban kuasa Tuhan, ulih ngelaban kuasa Jesus, enda ku enggau Jesus ka aku madah nya. Nyamai aku ngambi tu betapa enggau dek ka aku madah nya enggai apai ku. Tang utai tu udah nyengala dep peda udah alah baka ni ku ka nitih deh. Ke nya iya tadi amen. Ya, Tuhan kitai enda sigi amat kuat Tuhan kitai. Nyadi, runding ti jai, ati ti amu tauka kitai madah ego, mentingka diri empu au. Mentingka diri aja, nadai pengampun, berchiping ati. Nyadi utai ke disebut ku tu tadi nadai ba Jesus, nadai ba Tuhan. Amen. Semina ba Sitan aja. Eh ke sebut ku tu tadi. Nya alai Jesus madah, nama-nama utai ba luar ari jaku aku, semua iya enggi Sitan. Nya alai lebuh kitai ka ngaga janji enggau orang deh, tu bisi au reference dalam tu. Enti nuan ka enggau orang ataupun enda tauka bisi janji ataupun enda, asai nuan enda ulih, aku enda enggau. Asai nuan ulih, aku enggau. Nama kebuah? Ya ataupun enda. Nya aja sebut kitai. Nama kebuah? Lebih ari nya ngi sitan. Ya, kitai ulih meda ba Bup Kudus kitai. Ya. Makin semak enggau Tuhan, makin nemu prinsip Tuhan, Tuhan campur tangan, sakit digeraika, kelumpuh diangkatka, nadai utai ti enda ulih, kaban belayan tua bepechah. Tua nadai entu kaban belayan. Iya ke rapat nyadi enda rapat. Ba dalam kompeni pan pia. Amat. Abih ka rapat enggau dek iya ka meda status iya sebagai nama nya baka aku selalu aku selalu begulai enggau orang iya ke umur 40 lebih lah enggau 50 ke deka pinchin deh. Aku kereja ba SOP dia. Nyadi selalu begulai enggau apai orang semua. Nemu aku bekeni gaya sida iya. Aku pan Laban nya biak ke sida iya ti diri aja nadai entu mih jaku kitai nguan diri empu kitai di dalam Tuhan. Rindu sida begulai enggau aku. Tang taja pen pia ingat. Runding nuan ukai runding aku, ku Jesus. Nama reti nya? Nuan udah digaga baru. Nyadi, nuan enda ulih baka ke orang ke bedau ngelala Tuhan. Au. Nama reti nya? Ari sikap tua. Agi ari jaku tua. Nya iya. Laban Jesus ka nurunka semua sikap-sikap Jesus. Agi ingat kitai semilan buah Roh Kudus nya? Damai, sukacita, semua pemanah. Giga meh pemanah, ku iya madah. Ya, giga meh semua utai. Utai ke manah. Tuhan rindu meda utai ke manah. Laban nya enda nyalah baka bisi petang, bisi terang. Uji kitai mereti kitai masuk petang, tekan nyin alu terang a. Enti nuan nadai terang tu, petang datai baru. Bisi kena ba tetengah? Nadai. Dalam Tuhan kitai enda ulih tetengah. Amen. Enda ulih menyadi dalam Kristus. Ka iya bala orang bukai bediri ditu. Jaku ku tu pan disebut sida baru amat. Tua enda ulih baka gia gia kereta, gia satu, gia dua, gia tiga. Gia kereta bisi neutral nyadi tua ngetu dia aja. Enda baka nya iya. Iya semina baka on off ja iya. Enti ka pasang on, enti ka off padam lalu padam. Baka nya aja nadai tengah-tengah. Ke nya prinsip dalam Tuhan tu. Lebuh nuan ngindik ngagai kerajaan Tuhan, anang kakang ati. Lalu terus indik, anang merening ke belakang. Nama kebuah? Laban Jesus udah bejaku. Ya. Jesus udah bejaku, barang sapa ka nitihka aku, tang iya merening ke belakang. Reti nya nama? Agi bisi terikat enggau utai bukai ba belakang din. Nya alai orang nya enda layak. Ke nya reti iya entara au. Reti nya iya enda sedia. Ngai nyadi ya. Baka kitai ngena besikal nurun ari bukit nama nya Bukit Kerenjan nya. Iya udah laju amat dini tuah tau bejako, enti tuah bejako lagi lidah tuah pan suah lalu ketup ngena gigi tuah. Ke nya iya. Enti enti enda bejako enda bejako terus ketawa enda semua enda. Pejalai menya kin ke nya reti iya. Nyadi nama utai kaku nya tadi anang kakang ati. Laban Jesus enda ngasuh tua kakang ati. Amen. Nyadi enti kitai meratika ba satu Korin. Au. Satu Korin. Kitai meratika nama tu? Satu Korin bab 6 ayat 9 sampai 11. Kati kita enda nemu orang ke jai enda ulih bempu perintah Allah Taala. Anang nipu diri. Orang ke ngereja ulah ti kamah tauka nyembah engkeramba nyadi tu nyadi ke sebut ku nya tadi seberapa aja au. Nyadi ba ditu iya bisi reference iya empu rujukan iya empu ba satu Korintus bab enam ayat semilan sampai 11 au nyemetak mah tu. Kati kita enda nemu orang ke jai enda ulih bempu perintah Allah Taala? Anang nipu diri. Orang ke ngereja ulah ti kamah tauka nyembah engkeramba, tauka butang, tauka lelaki beleman enggau lelaki, tauka ngenchuri, tauka amu, bisi udah sebut ku tadi pelaba ke aku, tauka pemabuk, tauka bejaku ke orang, tu gosip tu au. Gosip. Nemu gosip kitai? Kitai enggai meda orang nya kadang-kadang ko dek anang saruk au, kitai ka inform ngagai orang pasal orang tauka kitai begosip nya lain, bebeza au. Ya. Tauka bejaku ke orang tauka perumpak enda ulih bempu perintah Allah Taala. Nyemetak? Baka nya meh sekeda bala kita suba, tang kita udah dituchi, udah dikuduska, udah digaga lurus dalam nama Tuhan Jesus Kristus enggau ulih Roh Allah Taala kitai. Agi ingat kitai sebedau Jesus niki ke atas, iya udah madah, Anang guai bejalai, kita mesti ka standby laban aku deka mandangka semaya aku ngagai kita, aku deka nganjung Roh Kudus ngagai kita, ku iya madah. Amen. Menyadi dalam Kristus, ba mata Tuhan nadai utai ti enda ulih dipeda, baik dalam terang tauka pemetang. Laban ba atas nya udah madah tadi deh, ba satu Korintus bab enam ayat semilan sampai 11, iya udah madah deh, orang tu, orang nya, orang tu. Reti nya, Jesus nemu pengawa tua sebedau ngelala iya au. Nya reti iya tadi, chukup pedis. Tang utai dikesebut. Tuhan tu tadi meruan belama iya. Pengaga ti dibulih tu ba dunya tu enda meruan. Tang utai ke diberi Tuhan tu tadi Tuhan nerima iya meruan belama-lama iya nya. Laban kitai beridup enggau iya ila deh. Tu sementara aja au. Sementara aja tubuh aku tu nama nya makin umur niki makin iya udah nentu betul bisi expired date iya deh. Ya. Nyadi ila kitai diberi tubuh ti baru ti enda ulih ditutu nama-nama. Tubuh tu ila tubuh ti perfect. Nyadi diatu laban tubuh kitai udah dikena sumpah au ketegal Adam enggau Hawa enda ninga jaku. Ya. Jesus Tuhan pun madah mensia enda ulih idup belama-lama iya sida deka mati. Baka nya, baka nya mega sekali pemati nya iya udah mati, pia mega bisi utai ke manah nya idup. Nyadi iya dia satu sama au. Pansut nama nya bala sitan Jesus pu pun datai satu sama. Nyadi diatu tepulai ngagai kitai. Ke nya reti iya pemutus runding kitai. Jalai aku udah meri nyadi nuan enda tau enda ngaga pemutus runding laban utai tu ukai dipaksa deh. Tulis dalam. Mesti nurun. 7:30 mesti nurun. Enda, ukai baka nya. Ya. Enda ulih dipaksa utai tu, ya. Dan lebuh Tuhan ngajar nuan, anang enda ninga ke jaku Tuhan. Nya aja pinta aku. Ya. Anang baka Yunus. Yunus aku ngasuh kin, iya kin. Nama penyadi Yunus? Ditegam ikan. Ya, 3 hari dalam perut ikan. Ya. Tusah kitai baka nya menyelam Kristus. Aku kadang-kadang ka surut ah. Ukai nyamai-nyamai berdiri ditu. Enti ka sih orang ke ti nya empu berdiri ditu aku pelaba ka aku surrender aku au. Agi jauh amat spek aku. Nya alai takut meh ke Tuhan. Iya deka nyaga kitai ti percaya. Nya udah semaya iya anang takut ngansai aja au. Laban tu iya. Upah dosa nya pemati au, kitai meda ba Roma bab enam, kingat kau tu Bible verse tu. Roma bab enam ayat 23. Laban upah dosa nya pemati. Pemati nya diberi sapa? Diberi Sitan. Ya. Laban kitai enda ngiga Tuhan, Sitan ngiga kitai. Kenya reti iya. Taja pen Jesus madah baka nya, bisi kebuah au, laban upah dosa nya pemati, tang pemeri ti diberi Allah Taala nya percuma. Nya pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Roma bab enam ayat 23. Menyadi dalam Kristus, Jesus udah madah ngagai kitai, tu meh jako iya ke dipadah ngagai kitai semua, pia mega aku madah, pia mega aku belajar. Amen. Nyadi awak ke kitai bela nemu deh. Mesti nama nya? Kitai mesti ka Bisi tempat diri empu au, tempat diri empu endur kitai nama nya madah ke sada ati kitai ngagai Tuhan deh, tempat kitai besugang ngagai Tuhan endur tua belagu kediri baka nya pangking tua kini bisi khas diri empu deh. Nama ku kitai secret place kitai au, khas untuk kitai enggau Tuhan aja siti bilik. Chuntoh iya. Tua enda tau enda besenya laban tu bilik tua tu udah masuk ne tua udah Tuhan tu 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 belagu tua nyembah Tuhan ok pansut tua. Enti tu udah pansut nengah pintu nya munsuh magang nya ba depan din. Nama kebuah aku nyebut munyi nya? Laban bisi orang ngelala Tuhan enggau bisi kena. Dalam pekerjaan baka siko tu ngelala Tuhan bos nya enda angkat iya majak ke ngiang tua majak ngetua tentu iya utai nya nentu betul nah. Tentu tua kadang-kadang bos jangan macam itu bos. Masa sudah habis balik ko kitai nah. Ya tentu ya, tentu ika betulak ansul laban ika nama nya iya bisnes duit nya utamakan iya. Nyadi kitai utamakan Tuhan. Ya. Pedih kitai enti enda betulak ansul. Betulak ansul nama nya enggau pangan diri. Anai aja kitai betulak ansul enggau sitan. Anang ah enda tau. Betulak ansu enggau sitan tu nyadi dalam Kritus, Kristus aku madah kitai au, enda nyalah tua meri diri empu tua ngagai sitan. Sitan sekali udah bulih nuan, kacau iya belama-belama nuan. Tu nemu ko iya, tu nemu jalai Kristus iya, tu nemu. Anang sampai iya kin. Tarit, tarit. Bai iya mayuh agi orang kia. Agi ingat kitai nama ku Jesus? Anang ngumbai ke roh jai nya lepas ngaga lepas enda kitai ngaga pelepasan. Maksud roh jai nya tadi enda reti nya tadi. Pengaruh-pengaruh semua ti ngasuh runding enggau ati udah jai entara ina. Kontrol sitan nya reti iya deh. Udah angkat nah. Enti siko tu enda ngiga Tuhan lalu enda neruska pengawa iya enggau Tuhan sampai iya mati, sitan nya deka datai baru. Iya ngejih ngiring Kristus au dalam Bup Kudus bisi. Saya akan datang kembali, ko iya, dan membawa tujuh iko roh ti jai, lebih agi agi jai. Nya, nama penyadi nya? Nadai penyadi kitai. Nya mutai nya mutai ku deh. Kitai dalam cycle ti sama aja, hari minggu asai nya, hari minggu asai nya. Nama tak nadai asai utai ke baru tu. Ya utai, bepusin-pusin datai ba utai nya baru, bepusin-pusin datai ba utai nya baru. Ukai enda sitan magang ngereja ke pengawa nya. Baka kitai ka madah ka ngaga iya terbaik, ka ngaga iya terbaik. Sekali tekasah jaku ga enggau iya nyin. Sampi tuah minta ampun baru. Ka ngaga iya terbaik, ka ngaga iya terbaik. Bekasal baru ga jaku enggau iya nyin. Nyu ngemula ke iya nyin. Oh enda ulih mesti tu. Nya siti salah siti cycle au, pusingan iya. Nya menyadi dalam Kristus pengawa tu enda ulih kakang ati. Au, enda ulih kakang ati. Tua kakang ati nya tadi meh pengawa sitan selit iya. Iya ngambi bambi ulih ba tua. Enda tau kakang ati kitai. Kadang-kadang ke orang ke ngembuan Tuhan nya baka orang ke bangka amat ku madah kitai. Baka orang ke mapap munyi ke Bup Kudus. Nuan tu mapap ku iya. Nama kebuah? Dalam jaku Bup Kudus madah. Jaku Tuhan tu adalah kebodohan bagi mereka yang tidak mengenal. Ah, udah kitai udah nemu dia nak. Kebodohan bagi sida ya. Ko kitai tu meh harapan kitai. Ko sida ya, hmm, ko ya bukan nya. Lumpit dia kembai mayuh duit. Nak ba ditu duit ya ditu ngena kad aja. Labai mangai ke iman ba ditu deh, ba ditu. Amen. Aku aku nusi kitai lagi au. Aram kitai meda ba Matthew bab 19. Matthew bab 19 ayat 16 sampai 24. Aram kitai meratika orang bujang ti kaya. Au, peratika. Ulih kena ya tambah perintah uh, namanya tama perintah Allah Taala. Matthew bab 19 bab 19 ayat 16 sampai 24. Ulih kena iya tama dalam perintah Allah Taala. Uji kitai merati au. Nyadi sekali, siko orang datai ngagai Jesus lalu nanya, Pengajar, nama pengawa ti manah ti enda tau enda dikerejaka aku, ngambika aku tau bulih pengidup ti meruan belama iya? Ko Jesus bejaku ngagai iya, Nama kebuah nuan nanya ke utai ti manah ngagai aku? Ka semina siko aja ti manah. Enti nuan keran deka tama ngagai pengidup ti meruan belama iya, nama reti nya? Pengidup meruan ti belama iya nya enda nyalahka kitai tama ngagai perintah iya. Tua sigi meruan belama iya dia. Orang ke benci ngagai Tuhan nya sida bisi tempat bukai au. Sida iya din pun diukum meruan belama iya. Enti nuan keran deka tama ngagai pengidup ti meruan belama iya, titihka pesan. Orang nya lalu nanya, Pesan ni? Disaut Jesus, Anang munuh orang, anang butang, anang ngenchuri, anang besaksi buka, eh, bula. Bebasaka apai enggau indai nuan, lalu rinduka pangan nuan baka nuan ti rinduka diri empu. Ku orang bujang nya nyaut, Semua pesan nya udah dititihka aku magang. Nama utai bukai ti enda tau enda dikerejaka aku? Ku Jesus bejaku ngagai iya, Enti nuan deka nyadi pemadu badas, mupuk nuan lalu nyual semua reta tengkira nuan. Ah tu iya bab bab ke nama nya nguji ama amat tu. Lalu beri duit nya ngagai orang ke seranta, lalu nuan deka bisi pengaya di serega. Puji Tuhan, aku bisi bisi nama runding Tuhan masuk dalam untak aku diatu. Bisi meda kitai, lalu nuan deka bisi pengaya di serega. Lebuh nuan ngelepaska utai ba utai ba dunya tu, di serega pen dilepaska. Mereti kitai? Tua bisi duit gaji tua abis berapa ribu aja au. Nya bisi ba vocational dia apai tuai siko ke garing-garing dia. Tiap kali ku mansa nya laban aku bisi kelas, ku mansa nya tinduk dia belama. Puji Tuhan, pansa aku sekali peda aku nyu beringkat ai mineral nyu beringkat ai manih iya. Puji Tuhan kati ku din aku nyu ngelimpas aja laban mata aku nyu ngantuk. Uji kitai merati ke orang pasal nya. Enti kitai merati ke barang eh nama enti kitai merati ke pengidup kitai empu bisi kena kitai meri ngagai orang nya. Reti iya pasal tu lebuh nuan meri ngagai orang seranta reti nya nuan ngelepas ke nama barang nuan. Nuan ngelepas ke nama duit nuan. Nuan ngelepas ke nama rumah nuan. Ukai ketegal rumah nuan mayuh. Rumah aku tiga ku meri dek siti laban ku agi dua. Emm. Bisi duit ti engku. Ngedek siti ku meri dek. Okey. Ukai ketegal nya. Ketegal iya amat iya nya laban Jesus udah ba dalam ati tua. Dalam runding tua utai ke misi tua diatu nadai nama-nama ba mata Tuhan. Tuhan ukai ka nya. Tuhan ka nuan empu nyadi korban ti idup ti bebau rengut ba mata Tuhan. Reti nya nama? Nuan mesti ka nyadi anak patung. Nama kebuah? Enti enda pia, reti nya nama? Pansut ke magang-magang semua utai. Pansut ke magang-magang. Nya baru Tuhan ngirik tua ngena jaku iya. Nya baru tua nemu bejaku enggau orang tuai, kini di indai. Nya baru tua bejaku enggau apai tua. Anang meh nya bejaku manah ku kitai. Udah nya gaya tu nyu nyu lain-lain. Orang nyu rindu ke tua nama nya mentas amat. Apo suba nadai duit diatu nyudah bisi duit nai kerja opso inya ku kitai aaa Tuhan bekerja ya nyadi ba bab tu tadi lebuh kitai meri reti nya kitai ngelepas tua ngelepas ke duit 50 tua ba syurga din pan dilepas ke mega amen nama tadi tanchang nuan ba dunya ditanchang ba serega nya meh kebuah bisi udah dipadah ngagai kitai ngelama tu iya nya baka kitai besampi ku orang enda aku ngelepas ke darah Tuhan aku tu tu semua nya nang sigi amat nya dalam Kristus. Nya alai lebuh tu besampi tu mesti ka beamat amat au ngena ati anang baka Farisi. Ya nya cherita lain. Nyadi nangkat ni ku tadi au. Lalu jual semua reta tengkira nuan, lalu beri duit nya ngagai orang ke seranta, lalu nuan deka bisi pengaya di serega. Udah nya, datai lalu titihka aku. Lebuh orang bujang nya ninga nya, iya angkat ari endur nya tusah ati, laban orang ke kaya bendar au, orang nya endang sigi amat kaya bendar. Jesus lalu bejaku enggau sida murid iya, Enggau bendar aku madah ngagai kita, mar amat meh orang ke kaya tama ngagai Perintah serega. Aku nandu nya baru, ku iya. Nyamai agi jelu unta tama nengah lubang jarum ari orang ke kaya tama ngagai Perintah Allah Taala. Aku madahka kitai nama kebuah au orang kaya tu tadi. Iya enda ulih tama dalam Perintah Tuhan au laban iya enda nemu Jesus meh kunchi perintah serega au iya nya laban orang nya beriman ngagai utai pemisi iya au iya beriman iya reti nya nama utai pemisi ba dunya tu dijaga iya enggau manah kereta tuchi enggau enda salah au kitai bisi nya bisi tu au Tuhan ngasuh kitai kaya enda salah. Nama utai ku aku inya tadi anang beriman enggau tauka angkun enggau nama ti ke bisi tua. Ya. Beriman nya reti nya tua percaya deh. Reti nya pemisi tua nya meh nyadi penegal tua, kekuatan tua. Nya salah. Ya. Salah nya. Salah kuing, salah beri. Nya reti iya. Ti Jesus nyin ke diberi iman tua nya baru ngam. Nya salah beri au. Nyadi orang bujang tu nah sigi kaya. Nya alai iya agi beriman au, agi enggai meri utai pemisi ngagai orang bukai. Reti nya utai ba serega nya enda ulih dilepaska. Ha, bisa mulut tu au, mulut kitai semua. Laban udah ba dalam Bup Kudus udah madah. Nombor dua, ati iya meruan ba pemisi iya empu ukai ba Tuhan. Ingat? Ati iya meruan ba pemisi iya empu, ukai ba Tuhan. Menyadi dalam Kristus. Tu meh ko Jesus madah ditu tadi au, iya madah, Nyamai agi jelu unta tama nengah lubang jarum ari orang ke kaya tama ngagai Perintah Allah Taala. Nama kebuah? Ati tu agi ba belakang din, tubuh tu udah ditu. Baka ni ke nya? Reti nya tua ngemula ke diri empu. Mulut enggau ati tua mesti ka sebaka. Enti mulut tua lain ati tua lain nya udah enda betul. Au. Nya meh jaku Tuhan bisi mansa ba runding ku. Ba dalam Matius asai ku. Iya madah Dia meh harta nuan dia meh ati nuan. Au iya, dia meh harta nuan, dia meh ati nuan. Ya dalam ba Matius. Nama reti nya? Enti ati tua ba dunya tu. Au. Enti ati tua ba dunya tu, dia meh harta tua. Enti ati tua ba Jesus, din meh harta tua. Betul ke enda? Nya ku Tuhan. Bisi ba ba bup Matius. Nya pan salah siti favourite verse ke disimpan dalam ati ku. Ukai nya meh nyamai au. Perlukan penyerahan yang penuh ngagai Tuhan kitai au. Makin kitai ngereja pengawa Tuhan, mayuh utai nuntung kitai. Tang kitai anang ngira nya Tuhan ngelaban semua utai ke jai. Amen. Nyadi orang nya tadi semina mentingka diri empu aja. Uji kitai mereti au. Kapa kami meri ngagai orang bukai, kami kaya, ku iya. Nya. Ukai Jesus enda ulih bejaku agi nya. Laban semua utai tu deh ari pemutus runding tua empu. Enti jaku udah baka nya, okey, aku enda maksa, ku Tuhan. Ukai Tuhan enda ulih maksa tua, Iya ulih ngaga tua nyadi robot. Ulih enti ka. Tang enggai baka nya, nama kebuah? Tua bisi ati, tua bisi runding, tua bisi emosi, tua bisi jiwa. Tua nemu diri empu pedis, tua nemu diri empu tua ulih gaga ngasaika pengenyai, ngasaika nyamai enggau ngasaika utai pedis tauka penusah. Nya alai kitai enda tau enda ngaga pemutus runding diri empu au dalam pengidup tu au. Nya meh nama kebuah aku madah tadi nyadi keroban ti idup tu ukai nyamai orang merati ke tua. Nama sanu nya bekenya dia enda bekenya deh. Aa. Bisi menyadi dalam Kristus bisi. Nya alai laban bujang nya tadi agi terikat enggau pemisi dunya. Nya sebengkah pemisi dunya. Laban ati iya ka mat ba dia ku deh ngemeran utai nya dia aja. Nadai ba Jesus. Ya. Jesus Tuhan kitai enda ulih dikemula laban iya kunchi. Au, kunchi berkat, kunchi idup. Ha, kunchi pengidup ti meruan. Au, git jalai kitai iya meh kunchi bisi luk empu. Enda ulih tama sebarang orang au. Semina orang terpilih. Nya mekoi madah anak domba aku ngelala nyawa aku. Sapa anak domba? Kitai ti ngelala. Sebedau tua ngelala nama penyadi, tua ditegu ulih Roh Kudus. Amen. Nyadi kena aku ngujung ke tu iya nya bekeni kitai ulih ngembuan kunchi perintah serega. Tu pan kitai mesti ka nyerahka diri amat ngagai Tuhan laban tu utai keka Tuhan ukai tekeka kitai. Amen. Semadi Tuhan negu ati ngeruning tua baru tua nemu nai nya tekeka Tuhan lapa deh enda ngadu deh ko kitai. Dek dek ku siko, enti beleka nama mansang kitai nya anang kakang ati. Amen. Ya. Nyadi, keterubah iya, baka ni kitai ulih ngembuan kunchi perintah serega? Tua mesti ka ngembuan jaku Tuhan dalam pengidup tua. Jaku ku tu baka ke niki berau ari ke keterubah tadi. Ngembuan jaku Tuhan reti nya nuan ngembuan Jesus dalam pengidup nuan. Ya. Ngembuan semua utai kitai. Enti disebut ngembuan semua utai, bererti Jesus nya kunchi Perintah serega reti nya udah bisi ba nuan. Perintah serega. Laban Jesus meh Perintah serega. Amen. Mereti kitai? Yau, ka bisi bebiluk bepusin mimit, ka bisi dalam mimit. Ti baka kitai enda entu tenya nal nama te ke jaku ku tu, bisi ka pipia mimit asai au. Em. Ya, puji Tuhan. Tuhan meri kitai nama nya penemu au pengelandik. Puji Tuhan ngagai kitai semua. Nemu dua, nyerahka semua pengidup kitai ngagai Tuhan. Wajib, ti kitai nanya sapa-sapa pun wajib. Ka kitai nanya pastor, ka kitai nanya pedri, nanya bishop, evangelist ka nama ka, nama nya nanya orang ti percaya ka, sama. Iya sigi madah begitu laban orang nya betitihka siti jaku deh. Enti Jesus udah madah baka nya, semua orang pechaya patut madah ngagai orang bukai. Au. Enti pia, enti nuan deka enggau, serah diri nuan ngagai Jesus. Enti nuan deka enggau, Nuan mesti pengidup nuan mesti tuchi. Titihka Tuhan. Nya baru nuan ulih meda keajaiban belaku. Nya alai iya madah, Yang lumpuh akan bejalan, eh ke mati, idup. Ke buta, tau meda. Amen. Nya meh Tuhan kitai tu enda normal, supernatural. Ko aku enda normal, nama kebuah? Enti udah mati, ko runding kitai mensia nadai Tuhan, kapa deh nya, udah mati nya. Kubur ka aja iya. Tang nama ku Tuhan? Iya sapa? Iya sapa Lazarus deh? Ingat kitai, Tuhan ngangau ke iya laban iya udah nadai. Tinduk, ku iya. Guru, nama deka kin baru, nama deka minta nama nya danu orang baru dikin? Nama ku Jesus madah? Kitai enda tau enda kin, ku iya madah. Ketegal nya meh aku datai, ku iya madah. Iya nemu Jerusalem nya nganti iya. Amen. Sebedau iya tama ngagai menua anu orang ka ngeregang iya, orang ai meda semua nitik ai mata iya menyadi dalam Kristus. Iya nemu pemati iya nyau semak. Amen. Kitai enda, kitai enda nemu kitai. Kitai kiba kanan kereja semua betul. Betul. Tang kitai enda nemu kemaya nyawa kitai diambi, betul? Bisi manah iya agi nya. Ngambi aku enda nemu kemaya aku diambi orang. Ya, bisi manah iya. Tang Jesus nemu, iya special. Iya nemu. Iya nemu iya parai, iya nemu iya tiga hari iya sigi dangkat baru, iya nemu iya sigi ngadang iya utai semua utai tu. Nombor dua, nyerah semua pengidup kitai ngagai Tuhan. Nombor satu, ngembuan jaku Tuhan dalam pengidup kitai au. Jesus udah mati ke kitai, lalu kitai patut meri pengidup kitai ngagai Tuhan. Baka aku madah tadi, nyadi korban ti idup ti bebau rengut ba mata Tuhan kitai au. Nombor tiga, ngembuan pengarap ti teguh dalam Tuhan. Anang salah meri iman kitai baka orang bujang ti kaya nya tadi au. Anang nyemetak enda nama te kesebut ku enda laban iya agi ditarit ulih dunia. Amen. Aku enda ulih madah ngagai kita oh kita tu suam-suam kuku. Aku enda ulih madah ngagai kita oh kita tu memain. Enda ulih aku. Iman kita aku enda ulih ngakim. Level kepercayaan kita aku enda ulih ngakim. Enti aku nyu madah tu nya tu nya nya nyu aku ka nyadi Tuhan reti iya mesti nya. Enda ulih au nyelam Kristus. Nya alai irit iya suam-suam kuku irit, iya kena nemu irit, iya ke kakang ati nya tunjuk belas kasihan, tunjuk ke chunto. Meri duit apa sepuluh ringgit nadai duit anak. Bula deh. Enda bejaku anak ke nya. Ukai kitai semina madah nadai duit ku anak. Bedau. Manah tua madah empai chukup manah. Ambi lumpit nya. Nadai duit nama kena meli minyak ku kitai. Enda munyi. Amen. Enda munyi. Eh nemu utai nadai deh. Lalu ngaru pala enti pia nganti diterima no problem. Ya. Contoh iya aja au. Nyadi kitai mesti ka ngembuan pengarap ti teguh dalam Tuhan. Ukai ga kitai madah kitai ka perfect, nadai orang. Nadai orang sempurna. Amen. Kitai sempurna sebaka enggau malaikat pengudah kitai diangkat Tuhan. Pengudah tubuh tu dianchurka, tubuh tu luluh, tubuh tu mati. Ya. Semua kita nengah jalai nya magang. Mayuh orang takut ke nya, nama kebuah? Nadai pengadang kitai pasal nya menyadi. Tang ukai ga aku madah aku rindu ngagai pemati, enda, salah runding aku pasal nya. salah runding aku pasal nya. Laban Jesus udah madah, pengidup ti meruan belama iya bisi biya aja. Aku patut ninga jaku iya. Tambah mega nama nya kitai nemu deh iya udah bechampur tangan ba pengidup aku. Lalu Bup Kudus madah pun baka nya. Nyadi utai nya nyemetak amat daripada aku. Aku enda ulih ngemula ke sapa-sapa laban iya udah madah ngagai aku, iya udah mandangka kuasa iya. Amen. Mereti kitai? Enda patut tua tu tu udah meda Lazarus nya angkat. Neh bula Tuhan nya. Nya bisi ngena bisi ngena pengaruh bukai ku kitai. Enda patut. Kitai ngelaban Tuhan reti iya pasal nya. Amen. Menyadi dalam Kristus, pengujung iya, kunchi perintah serega nya kitai nemu nya Jesus empu. Iya meh jaku, iya meh kuasa enggau iya meh berkat enggau semua utai. Amen. Sama-sama kitai ngembuan Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai pengawa Tuhan tu dalam pengidup kitai ke diatu, pengudah kitai bejalai kiba kanan kini ngagai orang bukai kini au. Kitai enda tau enda ngeninggika nama Jesus aja. Pandai amat dikereja tu bakih. Puji Tuhan. Jari aku digaga Tuhan. Nemu amat dek welding bakih. Ba show din. Nai, kati deh. Terima kasih ngagai Tuhan. Jari tu diberi Tuhan kena ngiga pemakai. Ko kitai. Ladik amat dek bejako ke ngai nyadi enda. Jesus ti ngaga mulut aku bekeni ku ka ngumbai nya bekeni. Ko kitai. Amen. Reti nya tu majak ninggi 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 ke Tuhan kitai. Ujung ujung orang ba sepiak kiba kanan kitai pan nitih. Amen. Nadai mustahil. Nya alai kitai ukai semina ninga au, tang kitai ngereja ke pengawa Tuhan. Awak ke kitai belama-lama iya ngembuan kunchi perintah serega. Ngembuan Jesus dalam seruga. Ngembuan Jesus dalam ati enggau runding nuan menyadi dalam Kristus. Nyadi awak ke tajuk kitai lemai tu iya nya kunchi perintah serega tu nyemetak ba kitai amen. Kitai anang keliru anang nya au laban Jesus meh kunchi iya. Enti tuan nadai Jesus kena tuan muka utai ba seruga din baka ku madah tadi beri nuan deka diberi enti nuan narit tutup ba atas ya aa nya prinsip iya. Anang tuan meri udah nya tuan nyu Pama duit seratus beli ka aku minyak, beli ku lauk kena ku kereja pegila. Enda tau sekali kali. Enti ka meda mukjizat Tuhan, aku madah amat tau. Lebuh tua meri, alu besampi kia tu ungkup dek. Puji Tuhan, silak lumpit tinggal lima ringgit, puji Tuhan nyau pulai. Pegila lusa enda berasai tua kaban tua ngemai tua nama nya bejalai ngirup. Tu bakih. Neh, nama deh? Bulih bonus ku bulan nyin. Pia betemu enggau siko nama kaban nyeh duit dek 50 dek nama nuan kena nemu pudi nyeh. Au pia neh. Contoh iya enda berasai kitai. Angkat ukai nama aku dah kala aku mansang ngagai tempat kitai ba nama nya pasar malam da. Lebuh aku ka diet semua ngai nyadi diet ku au pasar malam penuh utai dempa nya dia. Penuh ke orang enggau nyu main gitar, penuh ke beduduk minta nama iya ke minta sedekah au ngai nyadi deh. Suak ke 5 ringgit mansa deh ke atai siku main gitar suak ke baru atai ke siku suak ke baru suak suak ke magang. Bisi sekali tu apai ku duai ku apai ku aja iya enda nemu ku meri. Duit ku nadai suak ku 10 ringgit. Aku ka meli utai duit kusung. Empai minta ba apai ku kemaya nya. Agi bejalai tua. Manah nembau tu igat au nya meh bejalai bejalai. Ni ni ka deh. Nya nya ku iya au ku iya. Gini aku bukai aku bisi ka utai ke bukai deh. Em suak nya laluh tu ngedek pulai baru duit aku. Gaga ati alu meli utai ke ka ati. Beri ku sepuluh pulai sepuluh. Ingat, anang kakang ati. Anang nesal lebuh tu meri, baru nuan meda iya. Nya konsep Tuhan kitai, iya lalu madahka iya sigi amat. Amen. Puji Tuhan. Utai ti simple mesti nya au, utai ti pekara mit ko kitai, ulih ngubah pengidup nuan enggau aku nya. Nai betul meh jaku Tuhan nya ko kitai. Nyu besuka cita tua bebaik ke Bup Kudus mansang hari minggu nyu gaga utai udah peda ba mata tua. Amen. Nyadi kitai deka besampi dulu. Au deh nya legi sapa ka disampi kitai sama-sama besampi legi au. Iya ke sakit atau bisi keperluan kitai sama-sama besampi au. Aram kitai besampi dulu. Udah nya legi baru kitai besampi ngagai utai bukai. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan Tuhan Jesus. Kelemai tu Tuhan jako nuan nyemetak amat ba kami semua tu Tuhan. Pia mega Tuhan, kami percaya Tuhan kami udah nerima jako nuan di dalam ati kami Tuhan. Awak ke pengawa tu Tuhan ninggi ke nama nuan. Muji nuan. Awak ke nama nuan Tuhan terbilang ba dalam semua suku bangsa ba dalam dunya tu Tuhan. Terima terima kasih Apai enggau pengelandik ti udah diberi nuan ngagai kami Tuhan. Terima kasih lalu berkat ke bala-bala menyadi ti datai tu Tuhan. Awak ke sida e nemu Tuhan prinsip nuan. Awak ke sida e nemu Tuhan bekeni gaya nuan ngereja ke pengawa nuan Tuhan. Terima kasih Apai lalu kami nyerah ke uh, pemulai kami tu lagi Tuhan ngagai jari nuan Tuhan. Awak ke kami datai ba destinasi kami empu Tuhan. Nadai utai utai ngachau, nadai utai ngerau kami Tuhan. Laban malaikat nuan Tuhan. sigi begulai enggau kami Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Haleluya. Iya ke lemi dikering ke nuan Tuhan kemaya tu Tuhan Jesus. Nadai utai bukai Tuhan. Awak ke nuan merati ke ati kami. Awak ke nuan merati ke runding kami Tuhan. Ubah meh pengidup kami Tuhan. Awak ke kami Tuhan makin semak enggau nuan Tuhan. Baka ke nuan madah Tuhan kami dianjung ba tengah-tengah serigala. Utai nya pedis dipeda kami Tuhan. Pedis utai ka ditemu kami Tuhan. Tang laban nuan ti nemu agi Tuhan, kami nyerah ke pengidup kami ngagai nuan Tuhan baka ke malam tu Tuhan Jesus. Awak ke leka jako nuan tadi Tuhan bertumbuh au berkali-kali lipat Tuhan. Lebih agi Tuhan Jesus. Lebih ari patut, lebih ari ti dikerunding kami Tuhan. Terima kasih Apai. Di dalam nama Jesus kami besampi. Amen.